Kisah Nabi Sulaiman dengan 900 ekor kuda. Menurut kebanyakan ulama bahawa pada suatu petang yang telah diperlihatkan kepada Nabi Sulaiman alaihis salam beratus-ratus ekor kuda yang sangat kuat untuk dipergunakan di medan perang, kemudian lalu dibawa kepada Nabi Sulaiman kuda-kuda itu seekor demi seekor untuk dilihat akan ketangkasan kuda-kuda itu. Setelah Nabi Sulaiman alaihis salam telah melihat ketangkasan kuda-kuda itu lebih kurang dalam 900 ekor, maka matahari pun terbenamlah dan pada masa itu Nabi Sulaiman belum lagi menunaikan sembahyang asar. Nabi Sulaiman sangat dukacita apabila dia telah dilalaikan oleh kuda-kudanya sehingga waktu asar luput. Kemudian Nabi Sulaiman berkata, "Bawa kemari kuda-kuda itu kesemuanya." Setelah kesemua kuda Nabi Sulaiman alaihis salam dibawa kemari, maka beliau pun menyembelih kuda-kuda tersebut sebagai suatu pengorbanan, sebab kuda-kuda itu telah melalaikan dan telah melupakan waktu mengerjakan sembahyang. Kesemua daging kuda beliau itu disedekahkan kepada fakir miskin. Kemudiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala menggantikan kuda-kuda itu dengan yang lebih kencang dari mulanya, yaitu angin yang dikenderai oleh Nabi Sulaiman alaihis salam menurut kehendaknya. Kisah ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Sya'idi pada ayat yang ke-31 hingga ayat ke-36 yang bermaksud, ketika dipertontonkan kepadanya pada petang hari berapa ekor kuda yang tangkas, kencang. Ayat 31. Lalu dia berkata, "Sesungguhnya aku mengutamakan mengasihi kuda dari mengingati Tuhanku, sehingga tertutup matahari dengan tutupan." Ayat 32. Berkata Sulaiman, "Bawalah kembali kepadaku semua kuda itu." Lalu disapunya dengan pedang, kaki dan leher kudanya, disembelihnya dan didermakan daging kuda itu kepada fakir miskin. Ayat 33. Sesungguhnya telah kami cubai Sulaiman dengan seorang anak, kemudian kami jatuhkan, letakkan anaknya itu sebagai bangkai, mati, di atas kursinya, kemudian dia taubat kepada kami. Ayat 34. Dia berkata, "Ya Tuhanku, ampunilah aku dan berikan kepadaku kerajaan yang tidak patut bagi seorang jua pada kemudianku, sesungguhnya engkau banyak pemberian." Ayat 35. Kemudian kami tundukkan angin untuknya, yang bertiup menurut perintahnya dengan lemah lembut ke mana dikehendakinya. Ayat 36. Hari ini ramai di antara kita yang lebih mengutamakan TV dari sembahyang, lebih-lebih lagi waktu Isyak, yang mana di masa itu kita melihat program-program kegemaran kita sehingga kita tangguhkan sembahyang Isyak. Dengan penangguhan ini maka dengan secara otomatiknya kita telah meletakkan TV ke depan dan meletakkan sembahyang kita ke belakang. Haruslah kita ingat malaikat maut tidak akan menunggu kita sehingga kita selesai menonton TV, dan memberi kita peluang sehingga kita selesai mengerjakan solat. Tetapi malaikat maut tidak akan berganjak walaupun satu saat. Apabila sampai masanya maka ia tetap akan menunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuba kita bayangkan kalau kita meletakkan TV atau apa sahaja benda di hadapan kita dan kita membelakangkan urusan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila telah sampai masa ajal kita, maka kita akan mati tanpa sempat mengerjakan sembahyang yang belum kita tunai, dan kita tetap akan ditanya tentang sembahyang yang kita tidak sempat lakukan itu. Oleh itu hendaklah kita mengutamakan sembahyang itu terlebih dahulu, sebab sembahyang yang kita buat akan menjadi bekalan untuk kita di akhirat, dan TV yang kita tonton itu tidak akan berguna pada kita kalau ianya berunsur maksiat dan hanya akan menambahkan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kita. Pada zaman sekarang ini orang suka main smartphone. Cerita ini dari kitab lama, sebab itu dia tulis TV. Pada masa itu tiada lagi smartphone.